eich gweld chi bore yma. Mae heddi'n dechrau'r wythnos weddi am undeb Gristnogol, felly na i ddefnyddio chydig o weddiau ar y thema yna i agor yn haddoliad bore yma. Gewn ni addoli Duw. Dywedodd Iesu, rwy'n gweddio ar iddynt oll fod yn un. Ie, iddynt hwy hefyd fod ynom ni, mwyn i'r byd credu mai tydi am hanfonodd i. Eto, llythyr Paul at yr Effesied, un corff sydd ac un ysbryd. Yn union fel mae un yw'r gobaith sydd ymhlith yn eich galwad. Un arglwydd, un ffydd, un bedydd, un Duw a thad i bawb, a'r hwn sydd gorywch pawb a thrwy bawb ac ymhawb. Gweddiwn. Arglwydd sanctaidd, rwy ti yn un Duw a thad i bawb. Molwn di mae ohono ti ac yno ti, a mae pob peth yn tarddu ac yn bodoli. Molwn di am i ti trwy dy fab Iesu Grist, ein tywys i undod â thi ac a'n gilydd. Molwn di am i ti drwy'r ysbryd glân, ein galw i fynegu ein hindod yn dy eglwys, ac i weithio dros gymod a chytgord yn dy fyd. Molwn di am i ti trwy dy air, ein galw ni i fod yn un fel yr wyt ti, dad, mab ac ysbryd glân, yn un tragwyddol Dduw yn oes oesoedd. Amen. A'n hemyn cyntaf bore yma, llan o ganeuon ffydd, molianwn di o arglwydd wrth feddwl am dy waith, yn llunio bydoedd mawrion y greadigaeth faith 88 allan o ganeuon ffydd. Darlleniadau bore yma, gynta o'r Hen Testament, llyfr y proffwyd Jeremiah 26. Yna llefarodd Jeremiah wrth yr holl dywysogion a'r holl bobl, gan ddweud, yr arglwydd am hanfonodd i broffwydo yn erbyn y tŷ hwn a'r ddinas hon, yr holl eiriau a glywsoch. Yn awr, gwellwch eich ffyrdd a'ch gweithredoedd, a gwrandewch ar lais yr arglwydd eich Duw, ac fe newidia'r arglwydd ei feddwl am y drwg a ddefarodd yn eich erbyn. Amdana fi, dyma fi yn eich dwylo, gwnewch i mi fel y gwelwch yn dda ac yn iawn, ond gwybyddwch yn sicr, os lladdwch fi, a byddwch yn dwyn arnoch eich hunain, ac ar y ddinas hon a'i thrigolion, waed dyn dieog. Yn wir, yr arglwydd sydd wedi fy anfon atoch i lefaru'r holl eiriau hyn yn eich cliw. Ac yna darlleniad o'r Testament Newydd,
Llyfr yr Actau, mae'r darn yn agor gyda diwedd pregeth Steffan. Steffan, wrth gwrs, y Merthyr cyntaf yn cael ei lebyddio. A Luc yn Llyfr yr Actau yn chroniclo yr hanes. Geiriau Steffan felly i ddechrau. Chwi rai gwar galed a di enweidedig o galon a chlist. A ydych chi yn wastod yn gwrthwynebu'r ysbryd glân, fel eich hynafiaid, felly chwythau. Pryn o'r proffwydi na fi hynafiaid yn ei erlyd. Ie, lladdasant y rhai a ragfanegodd ddyfodiad yr un cyfiawn. A chwythau Ionawr, bradwyr a llofruddion fiwch iddo ef. Chwi a rhai a dderbyniodd y gyfraith yn ôl cyfarwyddyd angylion, ac eto ni chadwasoch mohoni. Wrth glywed y pethau hyn, eithant yn ffyrnig yn eu calonnau, ac ysgyrnygu ei dannedd arno. Yn llawn o'r ysbryd glân, syllodd Steffan tua'r nef a gwelodd y goniant Duw, ac Iesu yn sefyll ar ddeheulaw Duw, a dywedodd, edrychwch rwy'n gweld y nefoedd yn agored, a mab y dyn yn sefyll ar ddeheulaw Duw. Rhoesant hwythau waed uchel a chai i clistiau, a rhithro yn unfryd arno, a'i fwrw allan o'r ddinas, a mynd ati i'w labyddio. Dododd y tystion ei dillad wrth draed dyn ifanc o'r enw Saul. Ac wrth iddynt ei labyddio, yr oedd Steffan yn galw, arglwydd Iesu, derbyn fy ysbryd. Yna penliniodd, a gweiddodd â llais uchel, arglwydd, paid y dal y pechod hwn yn ei herbyn, ac wedi dweud hynny, fe hunodd. Fydd bendith Duw ar y darllen o'i air bore yma. Yn hemi nesaf, 738, gwrando Iesu ar fy ngweddi, cliw fy ngeiriau, cliw fy llef, cliw y diolch sy'n fy nghalon am i ti ddod lawr o'r nef. 738. Gyda i offrymu'n gweddiau fel Eglwys, gweddiwn. Offrymwn i Dduw ein gweddiau o fawl, moliant am iddo ef ein creu ni, ein cynnal ni, ac yng Nghrist ein gwaredu ni. Offrymwn ein moliant ynghyd â'n diolch am y bendithion sydd yn rhan o'n bywydau dyddiol. Nerth, iechyd, ac ar y dydd cyntaf o'r wythnos yr allu a rhyddid i gyfarfod yn enw ein Crist, gan gynnig iddo ein moliant. Un o'n ein moliant gyda'r holl eglwys fyd-eang.
Cyffeswn ein methiannau, ein anheilyngdod, ein gwendidau, y gweithiau ni syrthio yn fyr o'r hyn a mae ein harglwydd yn disgwyl gennym. Ond wrth gydnabod ein gwendid a chyffesu ein pechod, gwnawn hynny yn ymwybodol ein bod ni'n troi at Dduw sydd yn Dduw o ras, o fyddeiant a thrigaredd. A gofynnwn am fyddeiant o'r pethau hynny sydd o chwith yn ein bywydau. Cyfarfyddwn yn enw Crist a'i Eglwys, yn ymwybodol ein bod ni'n rhan o deulu byd-eang sydd yn rhannu yng nghyfalaf rhodd yr ysbryd glân. Yn ymwybodol bod yr ysbryd hwnnw wedi arwain yr Eglwys i bob gwirionedd newydd dros y canrifoedd. Llawen hawn am presenoldeb yr un ysbryd yn yr Eglwys heddi. Diolch am y pethau hynny sydd yn gyffredin rhyngom beth bynnag ein diwylliant, ein hiaith na'n traddodiad. A gwyddiwn dros holl ganghennau Eglwys Crist yn fyd-eang ac yn genedlaethol, ac o fewn y ddinas hon. Cofiwn am bob un sydd yn galw ar enw yr arglwydd. Gwyddiwn dros ein bywyd a'n haddoliad a'n tystiolaeth fel cynulleidfa. Cofiwn am deulu a holl aelodau Eglwys y Crwys. Gan ddiolch am y rhai aeth o'n blaen ni mewn ffydd, a rhai sydd yn rhannu ynom yn rhodd yr Efengil yn ein cyfnod ni. Gan lawenhau nad yw ein harglwydd wedi gadael ei hun heb dystiolaeth mewn unrhyw genhedlaeth. Gofynnwn am ras a nerth a gallu a'r parodrwydd i ymestyn ymlaen a throsglwyddo'r ffydd a dderbyniasom ni at y rhai a ddawar ein hôl ni. Gwyddiwn dros ein henwad, ein cyfundeb, a'i gwaith o ddydd i ddydd. Ei swyddogion, ei gweinidogion, a'i harweinwyr. Dros y byd yr ydym yn rhan ohoni. Yn ymwybodol o ardaloedd hynny lle mae yna derfys gan sicrwydd a thensiwn ar hyn o bryd. Gwyddiwn dros y bobl sydd yn byw mewn angen mawr, heb y rhyddid yr ydym ni yn ei gymryd mor ganiataol. A rhai sydd yn byw dan gysgod rhyfel, ansicrwydd, a rhai sydd heb brofi y pethau hynny yr ydym ni wedi profi yn ein bywydau cysurus. Dros arweinwyr y gwledydd. Dros yr arweinwyr hynny yn meysydd gyhoeddus ein byd sydd yn gallu dylanwadu ar fywydau pobl eraill. Dros bawb sydd yn gweithio ym myd y cyfryngau a'r hawl a'r gallu ganddynt i ddylanwadu ar feddylfryd ein hoes. Dros y rhai sydd yn dylanwadu ar ein bywydau o ddydd i ddydd, o fewn ein cynghorau lleol, o fewn y ddinas hon, yn Senedd Bai Caerdydd ac yn Senedd San Steffan. Pob un ohonom yn rhan o gymuned neu gymdeithas, ac fe weddion dros ein cymdogaethau a'r pobl sy'n rhannu ein bywyd ar wahanol lefelau. Anghenion plant, pobl ifanc, ac weddion dros y rhai sydd yn dylanwadu arnyn nhw. Dros y rhai sydd yn anghennus yn ein cymdeithas, y digartre, y diamgeledd, yr unig, a rhai sydd yn byw bywydau heb gyfeiriad ac yn ddiobaith. Diolch am y bobl hynny o fewn ein cymdeithas sydd yn gweithio dros eraill. Parhawn i weddio dros y Gwasanaeth Iechyd a phob un sydd yn gweithio ar lles eraill.
staff ein hysbytau, staff ein meddygfeydd, a phob un sydd yn gweithio ym meysydd gwyddoniaeth ac ymchwil, sydd yn y pen draw yn dylanwadu ar ein bywydau ni er gwell. Meddyliwn am y bobl hynny sydd â'i anghenion yn wybyddus i ni. Y rhai sydd yn byw gyda thlodi, y rhai sydd yn byw gyda phoen, y rhai sydd yn byw gyda ansicrwydd, y rhai sydd yn byw gyda diweithdra, neu bosibilrwydd i bod yn gwynebu cyfnod ansicr, tywyll neu unig. Cofiwn am anghenion arbennig yr henoed, a rhai sydd yn byw ar ei ben eu hunain, dros deuluoedd, a rhai sydd yn magu plant, dros bob un sydd yn ysgwyddo baich trwm, feichiau o bosib yr ydyn ni ddim yn ymwybodol ohonynt, ond bod ein harglwydd yn wybyddus ohonynt. Offrymwn ein gwyddiau distaw personol. Cofiwn am y rai hynny sydd yn rhan o gylchoedd ein bywydau. Offrymwn i Dduw y pethau hynny sydd yn ein aros yn yr ystod o'r wythnos a ddaw. Ein dyled swyddau, ein cyfrifoldebau, ein penderfyniadau. A chan ddiolch ein bod ni'n rhan o un gadwyn yn ymestyn o ddyddiau Crist ymlaen dros y canrifoedd, llawen hawn yng nghymundeb y saint. Diolch am y rhai aeth o'n blaen ni mewn ffydd, i Pererindod wedi gorffen, i gwaith ar ben, ac fe unwn ein gwyddiau gyda'i haddoliad fuddugoliaethus yn y nefoedd. Fel yr roddodd Crist batrwm yw ddilynwyr cyntaf ar gyfer ei gweddiau, gweddiwn geiriau gweddi'r arglwydd. Ein tad ar hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneled y wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion fel y myddeiwn innau ein dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Can eis eiddo ti o'r deyrnas a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Yn hemi nesaf, 842, cofiwn am y dewr arloeswyr a fi'n tramwy yma gynt, gan agored ffordd i'r brenin i'w hwyluso ar ei hynt. 842 allan o ganeuon ffydd.
Yn enw Duw, y Tad, y Mab, a'r Ysbryd Glân. Amen. Mae'r Nadolig yn teimlo yn bell yn ôl bellach. Ond gwyl San Steffan, Boxing Day, gwyl San Steffan, y diwrnod ar ôl Nadolig. Chi'n wedi meddwl pa mor ryfedd yw cael dydd gwyl sant? Dywedig sant a fi farw, fel Merthyr cyntaf yr Eglwys, yn Steffan yn cael ei lebyddio fel o'n i'n darllen y gynharach o lyfr yr actau. Bod yr Eglwys yn cofhau San Steffan, y diwrnod wedi gwyl sydd mor llawen a gwyl y Nadolig. Os edrychwch chi ar galendrau yr Eglwys Gristnogol, mae'r cyfnod na wedi'r Nadolig yn cofhau digwyddiadau digon gweidlyd. Gwyl San Steffan, cofhau llybyddio Steffan, y Merthyr cyntaf. Yna ar ôl hynny, mae dydd gwyl y Gwironiaid, yr Holy Innocents, lle mae'r Eglwys yn cofio Herod yn lladd y plant. Ac wedyn y diwrnod wedyn, felly am dridiau wedi'r Nadolig, chi'n cael gwyliau yng nghalendar yr Eglwys y Gorllewin, sy'n cofhau bethau digon gweidlyd, achos y trydydd dydd wedyn, mae'r Eglwys yn cofhau Sant Thomas y Becket. Y Becket, wrth gwrs, wedi cael ei ladd yn Eglwys Gadeiriol Caergaint yn sgil i ymlyniad at yr Eglwys yn hytrach nag at Brenin Harri'r Ail ar y pryd. Felly gwyliau sy'n sôn llawer am dywallt gwaed. Ond bore yma, Steffan, gan ein bod ni yn cofhau San Steffan, diwrnod wedyn Nadolig, yn aml iawn yn ein meddwl ni ac yn ein addoliad ni yn yr Eglwys, i ni'n pasio heibio y Merthyr cyntaf yma. Os edrychwch chi yn ôl dros hanes yr Eglwys, os edrychwch chi ar batrwm o'r ysbrythurau, mae'r cysylltiad rhwng tywallt gwaed a bod yn ifydd i Iesu, neu tywallt gwaed a bod yn ifydd i'r Eglwys. Mae hwnna'n batrwm sy'n ymddangos yn yr ysbrythurau, a dros y canrifoedd mae'n batrwm sy'n ailadrodd ei hunan tro ar ôl tro. Ymlyniad at Iesu yn arwain at ddioddefaint, ymlyniad at yr Eglwys yn arwain at ferthyrydod, fel mae hanes ein gwlad ni, a hanes Cristnogaeth ar ei hyd yn dangos i ni. Marw dros ein ffydd, falle bod yn ryfedd i feddwl am y thema yma bore yma wrth i ni eistedd mor gyffyrddus yn ein cartrefi. Wedi'r cyfan, i ni'n ymhyfrydu yn y ffaith ein bod ni'n byw mewn wlad sy'n oddefol iawn. Lle mae Merthyron yr Eglwys heddi. Falle, bydde fe'n beth da i ni gofio, mae'n destun rhyfedd bod y 100 mlynedd diwetha yma, wedi gweld mwy o ferthyron Cristnogol na'r un cyfnod arall yn hanes Cristnogaeth. Dros y 100 mlynedd diwetha, mae mwy o Gristnogion wedi cael ei galw i roi bywydau dros i ffydd nac mewn unrhyw cyfnod cynharach. Felly odi'r byd yn gwella, odi cymdeithas yn gwella, odi ni'n mynd yn fwy goddefol, odi'r byd yn mynd yn fwy goddefol. Achos o'r cannoedd hynny o Gristnogion sydd wedi rhoi bywydau mewn amryw o wledydd ledled ein byd dros y 100 mlynedd diwetha. Llawer o'r reina yn ddinasyddion oedd yn byw mewn gwledydd a oedd ar un adeg yn ymddangos yn waredd ac yn oddefol i ddechrau. Ond bod y cyfundrefnau yn y gwledydd hynny wedi newid. Bod yna ryw ideoleg newydd wedi dod mewn, neu bod pwysau gwleidyddol, neu gogwydd gwleidyddol y wlad wedi newid. A hynny yn aml mewn llawer o wledydd wedi galw ar Gristnogion i ddewis. Dewis rhwng Duw neu ryw gyfundrefn arall. Duw neu gesar. Meddyliwch am enghraifft 30 mlynedd diwetha. Cyfnod byr iawn yn hanes yr Eglwys, cyfnod eitha hir yn ein bywydau ni am hwn ni. Ond mae yna gymaint o bethau gallwn ni gofio amdanyn nhw. Erchyllderau rhyfel y Balkans, rhwng y Serbiaid a'r Croats, a'r erchyllderau yn digwydd yn sgil gweithredoedd y ddwy ochr, Mwslemiaid a Christnogion hynny.
Drychwch hefyd ar erchyllderau ryfeloedd y Dwyrain Canol dros y 30 mlynedd diwethaf. Llawer o Gristnogion, enghraifft, wedi byw dan ormes Mwslemiaid yn Irac yn Kuwait, Mwslemiaid Irac yn Kuwait. A mae hanes ddim yn adrodd I hanes I tranc nhw. Drychwch ar wlad fel Iran, tan 1978, yn wlad eitha goddefol, a gyfundrefn yn newid ar Eglwys Gristnogol wedi diflannu o'r tir. Cerwch I Irac. Pryn bod yna ddirniadau nadolig gyhoeddus wedi bod yn dinasoedd Irac eleni. 30 mlynedd yn ôl, yn Ninas Basra, roedd yna eglwys Anglicanaidd eitha ffyniannus. Mae'n debyg hefyd, yn yr un ddinas, roedd yna gynulleidfa o eglwys yr Alban, gyda ex-pats oedd yn byw yn gweithio yno. Mae'r ddwy eglwys yna bellach ddim yn bodoli. Ac yn fwy trist efallai, yn Irac, roedd yna eglwys, hen eglwys Gristnogol, Eglwys y Crwys, eglwys oedd yn olrhan I thras a'i hanes nôl at gyfnod y Testament Newydd, un o'r hen eglwysi uniongred, Eglwys y Crwys, yw hwnna ddim yn bodoli bellach. Y gyfundrefn wedi newid, y syniad o ddeddfgarwch wedi newid ar rhan a rhai sydd mewn grym. Falle dylen ni ddim synnu at sefyllfa fel yna, achos os cymrwn ni ein ffydd o ddifrif a dysgu o wersi hanes, yr eglwys, mae rhaid I ni gofio am y cannoedd o Gristnogion hynny yn ystod cyfnod comunyddiaeth gan yr hen USSR yn y 40au hyd y 90au o'r ganrif diwethaf. A'r holl Gristnogion hynny ag ath i'r gulags ac a ddiflannodd. A mae'r ganrif diwethaf yma yn ddiddorol ac mae'n dysgu cymaint I ni am erledigaeth yr eglwys. Cerwch nôl i'r 40au, mi allwch chi cyfrif trwy'r 10awdau yn y ganrif diwethaf yr erlid a'r Gristnogion. Y 40au mae enwau fel Dietrich Bonhoeffer yn dod i'r amlwg. Merthyron eraill yr eglwys gyffesol yn yr Almaen o dan y Natsied yn y 40au. Y 50au, y pogroms ciaidd hynny ar y Groeged, a'r Gristnogion yn y traddodiad uniongred Groegedd, o di y Twrced. 60au, enwau fel Martin Luther King, a'r mudiad hawliau sifil, nid yn unig yn America, ond mewn gwledydd eraill hefyd. A 70au, wyt ti'n dod i'r meddwl, wel mae enwau fel yr archesgob Oscar Romero, trafodd ei seithi wrth gwrs wrth ddathlu'r offeren yn ei eglwys gyleiriol ei hun yn San Salvador yn y 70au. A thu ôl I hynny y gwrthdrawiad os mynnwch chi rhwng yr eglwys a'r awdurdodau yn America Ladin, yn America. Yr 80au, ni gyd yn cofio rheini. Enw sy'n dod i'n meddwl I pob tro fel am yr 80au yw mudiad Solidarność a'r Merthyr Solidarność y tad Jerzy Popiwszko. Y ffeirad ifanc yn Wlad Pwyl a gafodd I ladd dros ei ffydd. A mae dyfyniad hyfryd gan y tad Emilio Torres, De America eto yn yr 80au. Diflannodd y tad Emilio o dan weinyddiaeth Pinochet yn Chile. A mae dyfer llinell hyfryd yma. If you would be the light, you must endure the burning. If you would be the light, you must endure the burning. Os ydyn ni yn cario neu'n honni fod yn oleini, neu falle bod yn rhaid I ni oddau oen y llosgi. Ac wrth fynd trwy'r 10awdau hynny, ni'n sylweddoli bod erledigaeth a'r Gristnogion yn cymryd gwahanol ffyrdd. A mae yn parhau. Y tristwch yw, os ewch chi ar y we ac edrych ar y newyddion eglwysi yn cael eu llosgi ym Mhacistan, Gristnogion yn cael eu targedu yn ywedig ym Mhacistan ac mewn llawer o wledydd ar gyfandir Affrica. A tristwch yw bod llywodraethau yn aml yn dawel ynghylch yr erlid yna. Am harod o falle I ymyrryd ar status quo sy'n bodoli yn y gwledydd hynny. A mae sylwebyddion
wrth i bod yn edrych ar y bygythiadau sydd i Gristnogaeth. A mae'n siŵr sy'n ni gyd yn cytuno bod yna rai bygythiadau eitha amlwg. Un bygythiad, un ffordd ni o fyw, un bygythiad i Gristnogaeth fyd-eang, yw mwslemiaeth ffundamentalaidd, mwslemiaeth eithafol. Oedd hi ar 9/11, ar Twin Towers yn Efrog Newydd, mae'r bygythiadau i agweddau o ddiwylliant y gorllewin yn amlwg iawn. A mwslemiaeth ffundamentalaidd, neu'r awydd i helaethu diwylliant Islam ar draul diwylliant arall. A hynny mewn ffyrdd treisiol, yn anffodus i ni'n gweld hynny yn cynyddu yn enwedig yn rai o ddinasoedd Ewrop. Ond efallai yn nes ato ni, peryg arall i'n ffydd ni, neu i harfer hi yn gyhoeddus, yw nid ond mwslemiaeth eithafol ymosodol, ond seciwlariaeth ymosodol. Yr awydd yna gan bobl sy'n yn awyddus i wthio agenda seciwlar i bob rhan o'n bywydau cyhoeddus. Mae yna ambell waith awydd i eithrio Cristnogaeth o wahanol bethau. Eithrio Cristnogaeth o'n hysgolion ni, eithrio Cristnogaeth o'n colegau ni, eithrio trafodaeth agored ynghylch y ffydd, neu rhai o bynciau'r ffydd, o'r sefydliadau hynny. Eithrio Cristnogaeth o fywyd cyhoeddus cynghorau a llywodraethau. A mae hyd yn oed rhai siopau elusennol sy'n ei gwreiddio fewn y traddodiad Cristnogol, yn aml iawn pan maen nhw'n dod at y Nadolig, maen nhw'n amharod, enghraifft, i roi arddangosfa Cristnogol uniongred yn ei ffenestri, rhag ofn trongwyddo rhywun arall. Ac mae'r seciwlariaeth yma yn tueddu herio parodrwydd Cristnogion i sefyll yn gyhoeddus a datgan, wel, dyma ein traddodiad ni, dyma traddodiad sydd i'r llunio ein gwlad ni, dyma traddodiadau Judeo-Cristnogol sydd wedi ffurfio ein system cyfreithiol ni, ein system iechyd ni, ein system addysg ni. Ond efallai mae yr her fwyaf neu'r bygythiad arall sydd i'n ffydd ni, ar ôl y pethau amlwg iawn fel mwslemiaeth ffundamentalaidd a seciwlariaeth ymosodol, efallai mae'r peryg mwyaf, a'r her mwyaf, a'r bygythiad mwyaf yw difaterwch. Difaterwch pobl tu allan yr eglwys ac hefyd ambell waith difaterwch yr eglwys ei hun. Nôl at y merthyron yma, dyw pobl ddim yn rhoi bywydau dros rhyw syniad anelwig. Dyw pobl ddim yn rhoi bywydau dros rhyw syniad anelwig neu rhyw athroniaeth sydd anelwig. Yn hanes yr eglwys, i ni'n gweld pobl sydd wedi rhoi bywydau dros eu cyfeillion, neu dros eu harglwydd, neu dros eu dealltwriaeth nhw o beth yw eu Duw nhw. Gofio geiriau Iesu yn y Testament Newydd, nid oes gan neb gariad mwy na hyn, sef bod un yn rhoi ei einioes dros ei gyfeillion. Yr ydych chi'n gyfeillion i mi, os gwnewch ar hyn yr wyf yn ei orchymyn i chi. Dros ein cyfeillion, y milwyr yn rhoi bywydau yn fwy aml na pheidio dros eu cyfeillion, dros y bobl sy'n rhannu bywydau nhw, yn hytrach na ryw ideoleg gan ei llywodraeth. A mae'r un peth yn wir am Gristnogion rhoi eu bywydau dros y bobl hynny sydd yn agos atyn nhw, a dros y ffydd, a dros yr arglwydd sydd yn gyfaill bellach iddyn nhw. Difaterwch, mae yna ddywediad yma yn Saesneg yn oesau, mae pobl yn defnyddio fe mewn pob math o wahanol meysydd. Use it or lose it, use it or lose it. Felly bod un peth yn wir am ein capelu ni yn eglwysu ni. Use it or lose it, defnyddiwch nhw neu collwch nhw. Os ych chi erioed wedi bod yn rhan o gwasanaethau yma, maen nhw'n gynyddol digwydd nawr yn ein henwad, i gau capel. Y tristwch yw bod yna gymaint o bobl yn dod allan i'r gwasanaeth cau, i'r angladd os mynwch chi, ac yn gresynu bod y capel yn gorfod cau. Peter un bobl wedi bod yno dros y blynyddoedd,
Tebyg iawn na fydde Gwasanaeth Cai yn gwybod cael ei chynnal. Ond dyna ni, use it or lose it. Ac i ni sy'n cymryd ein ffydd mor ganiataol, ac efallai yn cymryd y rhyddid a'r fraint sydd gyda ni o addoli'n gyhoeddus mor ganiataol, falle dylen ni feddwl ambell waith, wel, mae'r eglwys yno, mae'r capel yno. Defnyddiwch chi, neu gollwch chi. Rhaid gawn bod y bygythiad ola yna, bygythiad difaterwch, y bygythiad tawel, sydd o bosib yn cael ei droed mewn un capeli ni a'n heglwysi ni, yn cael y gair ola ynghylch presenoldeb pobl Crist yn ein byd. Gewn ni offrymu yn gwyddiau. O Dduw ein Tad, diolchwn i ti am ferthyron yr eglwys. Am y llu hynny dros y canrifoedd, sydd wedi cael ei galw i offrymu bywydau yn enw Crist a'i eglwys. Yn ein dyddiau ni o arglwydd dyrwy'n i ddawn ffyddlondeb a dyletswydd, fel y gallwn ni droi at dy eglwys dan sylweddoli bod ni'n braint i fod yno, bod y rhyddid sydd gennym ni i addoli'n gyhoeddus hefyd yn fraint a dylen ni harfer yn hytrach na'i cholli. Fyddiwn yn enw Crist. Amen. Yn hemyn ola bore yma, 619 am dy eglwys yw'r bendigaid, seiniwn heddiw fawl ynghyd, ti a'i rhoddais di ni'n gartre, rhag y drwg sydd yn y byd. 619, allan o gyneuon ffydd. A'r fendith, a bydde di Dduw yn ei ras, roedd ein i ffydd, i ddilyn ei saint mewn ffydd, gobaith a chariad. Ewch mewn tangnefedd i wasanaethu'r arglwydd. A bendith Dduw holl alluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo'n eich plith y dydd hwn ac yn dra gywydd. Amen.